Als oma gelukkig maak, as sy wil hê haar kinders moet gelukkig wees en haar taal maak haar baie gelukkig. As sy kan kinders leer en sy sien die kinders vorder, maak haar baie gelukkig. Sy hou geweldig daarvan, van haar traditie en van haar taal. Zodat zij die taal zonder een cent helpt ze mensen om die taal te kunnen praten. Ik heb ook al een grondje. Aangekwa. Ik heb geen seizoen. Kwa nu. Maar twee keer. Daar is ook een kroeg. Eén keer. Maar Chris kon niet meer om een kwa. Hoe twee keer. Op die manier ik goed ga ik met z'n aan. En zo een krampje. Een krampje een grootje. That's aan krampje. Krijg kwa. Ja, Ang kaya Katrina. Ang kaya Nangkusi ka in Guacasi. Ang kanaw ho, ang kangi sa katay. Takatay siya ang ki. Nangkusi. Kaya ang kangi sa katay. Ang kangi ka ana. Now nakakroon ako kaya tumakro ang kanok ira ang anki kan huge koy do kan ay koy ta ay kana koy ka falpan ang anki ka muske masra anat na sing kelmet marang anki ka bang mar ka bang ke kan musika kong kamang uga kang ay kahon kung nga kung ngayon ako kung ne kuin Katrina ang tawag po asiko kelmetan ko ay ke usuko kelmetan ko nga ako sila ako kaya kama gang kung nete taw na hapon hagaje ako kan Dundik. Ons het samen daar op Kombrij gebleven. En daar had ons zo taal gepraat. Ons het net taal gepraat, niet taal gepraat. Gewoon, een keer het gewoon doen, maar een keer het gewoon doen. Een paar keer het gewoon doen. En koetje kunnen gaan. Maar een keer het gewoon een keer plagen, kan je dat je op keren? Kan je dat ook zo zeggen? Maar je kan een keer op moeke Korea. Ja, kram, Korea. Doe eens in, mijn poen. Dan poen. Misschien kijk ik meer kwam. Een koentje tegen. Een keer ga ik in honden. Ja, ik heb in honden. Ik heb komen. Ik ga geen kwagen en zo geen. Kijk je meer kebeke, niet kwam. Net een kagen. Een kagen ko. Een kagen ko. Kijk je meer kebeke, niet kwam. Wat hou ik? Wat hou ik? Dan met aan zoeken. Atoko. Ik ga wel met elkaar. En nou is Ja, kan je het niet zien? Twee. Ja, als ik kom oesters. Maar is het toch lekker lopen, die? Alles sterkte met jullie lekker, met jullie omkomen. En blij leven. Hij mist het. Zo'n enkele trois mana. Trois kamala. Trois nu. Nama. Trois namas. Trois die. En nog keteng. Zo kon ako. Ja keteng gaan ook bles. Hakan ngake. Koi. Yang akin nga kumbray. Ja, kumbray.
Kuke khajoi khwa ngu kwa nama kwa khwa katai. Maar doen we ook dat? Ja. Ngangi ke khwa khosa nama katai ngu ke ngangi khwa. Ik heb niet geweten met oma kan taal praten. Ik heb gezien hier komen mensen, maar we was nog klein geweest. Hier komen mensen dat oma komen halen en zo. Dat zijn alleen video's nog goed, maar ik heb niet geweten waar gaan dit. Toen het mijn leer lijf in Namaste, bij Namibia, hij is een dokter daar zo, en indigenous languages. Hij heeft gekomen en klas ook hem aangebied en zo heb ik die klasse, die workshops bijgewoond en zo. En toen beginnen stel ik belang in die taal waar gepraat wordt. Ja, gewoon. En ik had meer, als ik school uitkom, die klas uitkom, maar vraag meneer, dit of dat, ik wil meer weten. En zo heb ik belang gesteld in die taal. Toen hoor ik mijn oma als een nieuwspreker, ik heb het geweten. En ik begin te stellen belang. Ik wil mijn oma zijn taal laten bevorderen, ik wil een taalonderwijzeres worden, ik wil een taalkunde worden, ik wil die taal moet. Toen hoor ik zo niet die taal is bedreigd en wat. En die mensen houden niet van die taal, die mensen geven niet aandacht aan die taal. Maar dan voel ik kan een verschil maken. Nou, we gaan naar Kwa mannen. We gaan naar Kwa zien mannen. Als je naar Kwa noemt, nou, ja kan ik zeggen, nou, zo 6, dan zo 6, 7. Namastap gaat Namastap gaat. Nee, Nee? Go ja niet. ja kan ik zeggen, Kwa je Ai, sorry. nog naar Kwa. Ja, ga nog geen, zeg ik toch nog naar Kwa, hoe niet. Nka jegemas, toch meer kan de Kwa. Nou, ja kan ik nee, ga door maar Kwa. So, gaat kon ayos, kon prespon, si ho prespon, so kuku, kinukun, tabel si, asun ko, kingia. Ako so kwa king lungi. Di kwa je. Toen jij zei, ik moet niet een man vatten. Ik was bij je trots om een boesman te wezen. Alles die mensen van mij, nee, maar jij lijkt niet zo'n boesman, kijk je neus en kijk je haren en alles. Dan zei ik, nee, maar ik was een boesman, maar mijn oma is een boesman. Bij jonge mensen schamen om een boesman te wezen, maar ik was die. Die mensen schamen om boesman genoemd te worden, vandaag was het amper zo'n vloek, boesman is een hond, boesman is niks. Dat is ook mensen nog schamen. Maar ik denk die mensen een beetje bewust gemaakt worden van onze cultuur en onze traditie. Even ik was in die hok geweest. Niemand in Appington of niemand hier rond het verstaan wat hij daar aangaan. Toen ik de eerste keer menstrueer, toen zei ik mijn oma, want mijn oma heeft me altijd verteld van, zij was in die hok geweest. Ik vraag me wat is hok? Ik was Kasenanapes, ik wil altijd weten wat gaan aan en hoe komt het zo. Naar die grensboom. Nou, wanneer ik in de hok gezet word, je wordt onmiddellijk toegemaakt. Je mag gezien worden van mensen niet, je ma mag je niet zien, je mag contact hebben met je oma niet. Andere oma's en andere mensen moeten praten met jou. En je vraagt je alle goed, je praat ook je hart. Dan zeg je naar een kamer in. Dus 3 jaar heeft mijn oma goed met zijn hart gezet. Maar bij ons is het nog niet mogelijk. We zitten in de kamer de hele tijd, maar als iemand wat bij mij zit. Ik zeg voor die persoon wat ik wil hebben. En die persoon, als oma goed aankomt, of die oma's aankomt, dan draait ze net oor. Ik zoek dat, ik zoek water. Of ik wil van mijn was of zo. En ik heb voor 2 weken daar binnen gebleven. Zonder contact met mensen te hebben. Niks, ik moet net eten en net vet worden en net mooi worden daar binnen. Ik heb een maand gezet. Jij hebt me 2 weken gezet. Ik heb een maand daar gezet. Die dag werd ik uitgedanst wordt. Dus maar hier van 5 uur af. Wat dat uitgedanst wordt. Dat is lekker. Als gitaar, als mondvleetjes. Als goeders wat goedjes wat. Ja, dat was lekker. Dat was lekker. Ik zat daar nu ook. Ik kreeg lekker. Ik kan mij strooien meisje. Ik kreeg lekker.
kwaja ka ku si toiki ku si kwanja ang kamke hindi ko kwanja asivare talaga set van my baan my ma gesê ons kinders sal nie taal praat en asivare ons kinders praat nie van ons praat nie met hulle nie. Ama, ya? Aman Sam. Aman Sam, Hier. Lang, jadi kau buat kama. Suruh jika non tahu. Ayo ni kaya saya kelang berkhir. Iki ang tuwid sa nimki ang asino ku ngay no trots word ngay ku away kau ka ang jaga yang khat tuiki no khat tuiki. Om eerlijk te wees, die taal kom kreeg erg eerst. Toen mijn ma hier begon met die taalspoortje, 2002, 2003. Dus ik toen nou en dan, het zij en haar zusters, dan komen dan praten we een beetje met elkaar samen die taal. Maar voor ons was het niet beskoren. Die taal was van ons geboortedag af. Was die taal van ons af weggeskeerd. Die zijn er nog 14.231 rand, 36 cent. Uncle, kijk een beetje. Ik versta niet lekker. Wat is je municipaliteitse plan? Ik versta niet. Wat bedoelen, wat willen ze? Because hulle het ons alles wat hulle ons gevraagd om te doen om hierdie taalskool weg te vat in die jaartyd. Hulle soek nie die taalskool in die jaartyd. Because maar soek ook nie buite nie. Ek verstaan nie. Ek sal bly wees as iemand my kan help en sê wat die taalskool, wat is hulle plan. Maar hulle maak ons nou so oor hulle nou so gemaak. Onder die daar is seker geregistreerde besigheid. Sien jy? Dat is waarom hulle nou seker so gemaak het. Nee, maar hier met Uncle, we gaan maar een navraag doen. En hierdie bedrag. Maar heb je niet graag probeer koop? Dat is wat ik kan verstaan niet. Ik krijg dus nou einde november mijn krachtbeslagen betaald. En ik met Jeremy hier om kracht te kopen. Dus ik krijg nog een blok. Wat verstaan ik? Als ik er die ding had gemaakt, had ik krijg een blok. Daar is die kracht net. Die water gebruikt ons. In deze. En dan word ik betaald voor die water. Soms begin ons rekening kost het onze zakken. Maar nu word ik belast met de 14.000 plus rekening. Die taalskooltje hier heeft die inkomsten niet. Ons geen cent voor ons. Ons doen het uit die liefde van die zaak. Ons doen het omdat ons lief is voor die eerste taal, die oeroude taal. Dat in Zuid-Afrika het eerste gehoor was. Dat is ook om ons het doen. Ja, als ik ben ons het aanzoek doen, maar Katrina, hulle soek die skool in die kerk sien hè. Punt nommer 1. Hulle soek die skool buite nie. Ja. Want hoekom gee hulle nie grond dat die skool opgesit word? 2013. Die 3de Desember het die skooltjie gebrand. Maar hy lyk nog so, hy staan nog so soos hy hier staan. Kinders se goed het gebrand, die kas wat daar gestaan het uitgebrand met die boeke, met goede, baie nodige goede, het uitgebrand in die kas. En die vlamme was so groot, dat hy daar gevat het, die portrette en goede wat daar gehang het alles gebrand. So my hart is nog seer. My hart is nog seer. Die dag ek het gehuil. Al wat ek nog gekry het, iemand het my 'n boks gestuur uit die Kaap uit die Kaapse Universiteit. Daar het hulle vir my 'n boks boeke gestuur vir die kinders en penne en goed. Dat is al. En daarvan af het die welsin hierdie klein stoeltjies, hierdie blou stoeltjies en geel stoeltjies en goed gegee. Die president heeft vir Katrina uitgegraven. En hij erkent vir Katrina als die Boesman vrou. Hier is dit.
die orde van Baobab. As 'n orde wat net die belangrikste mense in Suid-Afrika, of 'n orde wat net die belangrikste mense internasionaal kry. Sy ontvang dit van onze erepresident. 'n Silver Award. Al die moeite wat die president gedoen het om hierdie taal ook te laat revive, word net so vertrap deur onze munisipaliteit. Alles wat my belangrik is dat die munisipaliteit moet net vir ons antwoorde gee hoekom hulle dit nou ons doen. Terwyl ons maar net 'n arme groepie mense is wat ook wel vorentoe gaan en iets in die lewe wil hê. So ek vra net, ons het baie probeer, ons het vergaderings gereël, niemand het opgedag. Ons het weer vergaderings gereël, niemand het opgedag. Meneer. Mangga. Goedemiddag, ik kan gerust zitten. Dankbaar. Oké. We gaan het goed met jou. Baie goed ontslaan. Oké. Blij ons ontmoet elkaar met u. Omdat alles in ja geen probleem is. Behalve die feit dat het 43 hier buiten is. Ja, verschrikkelijk nee, met samen. Oké. Mr. Manga, hoe kom ik hier is bij jou? Is een kwestie wat lang op mijn hart ligt. En wil ik geloof je zal me kunnen helpen. Je weet, ons is een taalschooltje waar ons moet praten. Die taalschooltje zit achter in mijn hart. Die taalschooltje moet gebeweegd worden. En de enige manier hoe ons hem uit kan krijgen is met de municipaliteit. Daarom zit ik vandaag hier bij u om je te vragen hoe kan je ons in de hand vatten om grond te krijgen beter. Baie dankie vir die feit dat jy jou probleme onder ons aandag bring. Maar wat soek jy die grond? Soek jy dit verhuur of wil jy dit koop of? Sê vir my, wat so opsies het julle? As 'n vertrekpunt sal ek jou altyd advies om die grond eers te huur by die munisipaliteit. Tot jou finansiële posisie goed is, dan het jy altyd 'n keuse om dit te koop. Ja, daar is die opsies wat ons kan vooroorweeg. Ons het sekerlik grond en ek sal uit my pad uit gaan dit ons toesien om vir jou te help om julle se projek voort te sit. Ek sal het waardeer, because die projek lê baie na aan Suid-Afrikaners se harte. Mijn verlangen is, als die mensen toch zien, moet hulle net zien en zeggen, nee, dat gaat goed daar. Het gaat ons goed. Als de TV kijkt, zei dat gaat goed daar. Dan zie je van goed gaan. Ik wil hulle met zien en dan met hulle mij helpen. Komitee, daar is net één ding wat ons moet sit, ons moet oor nadenk. Even ek het dit gesê ek het dit gestel aan die munisipale bestuurder dat ek sal nie kan nou vir hom sê of ons die grond wil hier en of ons wil koop tensy ek nie met die komitee gaan sit het. Eindelijk het hulle ons twee opsies gegee. Die opsie om te koop en die opsie om te huur. Eindelijk het ons die kies as meeste begin hier. So, ek wil hoor, hoe sê die komitee? Dankie voorsitter. Ek wil net sê dat ons het ons in die vorige vergaderings het ons al bespreek rondom die moontlike grond wat meer gepas is. En ek het dit ook in die brief wat ons oorhandig het ek dit genoem dat die grond langs aan die polisiestasie is die mees geskikste grond vir hierdie skooltjie en dit is goed geleë. Dit is sentraal om die hele gemeenskap te bedien. Ek dink ook aan 'n grond tussen die skool en die kerk. Dan is ons naby hoe sê mense leer as ons hoe kan ek sê? Dink jy? Hier is skool nee en hier is die Boesman skool. Dit is naby 'n opvoedkundige area. Baie goed, zoals wat Doria nog gesê het. Maar die grond is smal. Hij is breed. Ik meen, hij is groot. Lang, hij is lang. Die langheid van hem is goed. Maar hij is smal. De grond van die politiestatie, hij is de beste. Die grond waar die municipaliteit dan nou aan ons gaan toeken, gaan dit 'n klaar gedienste wees. Want ek meen as ons die grond moet huur, dan moet hy gediens wees of koop, maak nie saak.
Hulle kan nie vir ons 'n erf gee wat nie gediens is nie. Vir ouma het ek ontmoet 2005 toe my pa Kalahari toe kom trek het na die land is. Sy was nooit vroeër vry om haar taal te praat nie, en nou is sy vry om te doen soos wat sy wil. So sy gaan dit wat sy het, haar kennis wat sy het, behalwe die taal, gaan sy aan die kinders gee, want sy lewe mos nie meer lank nie. Dit was haar presiese woorde. Op die huidige oomblik met die skool, die komitee self, ons probeer maar regtig van ons kant af om te kyk of ons iewers kan befondsing kry nie, want onze voorsitter is mos oorlede. So ons moet in elk geval nou weer, ons het vir Charles voorlopig as voorsitter gekies. Ons probeer nou kyk hoe kan ons funksies hou, maar jy moet mos at least geld het om 'n funksie te kan hou. So ons aanvaar nou, because onze punt hier is grond. Ons sal grond kry. Ons soek allemaal groot grond. As ons die grond kry dan die skool, zijn ons dankbaar daarvoor. Maar als ons die kry nie, sal hy saamstem dat ons grond aanvaar wat die munisipaliteit ons gee. Ja. Belangrijk. Ons sluit hierdie vergadering af met 'n kragtige moerlied. Oké. Kom ons staan, dan sang ons lekker. Bukan kau tuanmu. Aku kisah kau si tuanmu. Oke kau tuanmu. Nia tu kisah unik kau si tuanmu. Dan kau si kau yang kike. Ini kau. Oh iya. Kom Christian. Kom Terry. Ja. Haar taal moet gepraat worden, gelezen worden, oor radio's gepraat worden, oor die niets moet kan gelezen worden in haar taal. En ik voel ook, ik zal goed voelen als ik hoor mijn oma's taal, kan oor die niets gepraat worden. Dat is nou mijn werk, ik moet hem doen. Doe op die laatste. Ik moet praten, ik moet werk, ik moet aangaan. Doe op die laatste. So dat is mijn wensen en verlangen en mijn visie en alles. Als ik in dag, als ik nog niet kan meer bewegen of zo niet, dat hierdie kindertjies met net die taal praat. Hulle met hom sing, hulle met hom praat, hulle met enige ding wat hulle doen, bid. Enige ding wat hulle doen, met hulle moe praat. Die kindertjies, ek wil die groot mense soos Sensie, hulle Lena, hulle hierdie Millie goed, alman, Charles goed, alman moet die taal praat. Dat is my verlangen. Ty wat hulle, ou vlies, almal moet die taal praat. Hulle se kinders, hulle se klein kinders, as hulle kan vir hom praat. Hoe praat jy laat ons besig is?